Vho Tshimange. A ni mbudzi zwori ni khou ntsea mini? Vha ḓivha Vho Tshimange, ndo lingedza u ḓifara, fhedzi ndi khou ḓi ri ndi tshi vha lavhelesa nda vha vhona vha tshi gama mavhudzi, vha dovha vha ima vha dzungudza ṱhoho, vha dovha vha gama mavhudzi, vha ḓi dovha vha ima vha dzungudza ṱhoho. Ndi khou tou boriwa nga mavhudzi a hone a khou sokou ṱhuvhukana hezwi ndi tshi gama a sokou ṱhuvhukana a tshi wa a tshi wela fhasi afha ende a bora ngauri hezwi o no wa ha dovhi a dovha a mela ni. Ei, vha khakhathini khulu nga maanḓa Vho Tshimange. Fhedzi hai, a vha ri mashudu nge vha ṱangana na nṋe ngauri ndo vha farela Ive Organic Hair Products. Ive zwa hone ndi hezwi zwine zwa pfi Muvenḓa mubikwana Ive. Khezwo vho ṱavhanya u zwi ṱalukanya vhone. Ive Organic Hair Products zwino kha vha pfe, ro vha farela mixed hair oil nga kuboḓelo kwa 100 ml nga 50 randa fhedzi na hair food ya hone nga kuboḓelo kwa 125 ml nga 50 randa nahone vha renga zwi zwivhili hu na luhafhulelo lwa 10 randa. Zwine zwa vha sia vha tshi renga zwivhili nga 90 rannda. Zwino vhathu vhoṱhe, zwihulu vha na mavhudzi a sa huli, mavhudzi a no fhela fhasi musi vha tshi gama, mavhudzi ane vha wana a sa huli nga hafha phanḓa hafha, kana mavhudzi a sa penyeleli ane vha wana o tou oma tshi nga mushidzhi, vha nga kha ḓi tou gugula Ive Organic Hair Products kana vha tou kwama ene mubiki makone wa tshibveledzwa itshi, Ri Tonde Munyai, nga dzi calls na dzi WhatsApp 071 204 2293. Izwo nambani ni mphe zwivhili zwa hone. Vha ḓo zwi wana nga 90 randa fhedzi, Vho Tshimange.